Karbi Anglong pen YouTube appear thelong blog sahin anathu Kechokche silver play button kelong pon abang phu mate Karbi Anglong pen nong nam chethangklong YouTube mate blog sahin anathu kengkam Kechokche abang phu ake hai Generalson Hanse alangli YouTube channel aru ni phai hini ada por phai klira achitim apor malom ang thek tum hekponik derlo alangli Labangso aputhak dokmoka police station along lam hoi piponiklo dak dokmoka dak police station long stame FIR lo pigelo lapen ke pala dak penangan technical atum sitame hapu information hay lapu information hay sitame lo igelo channel ki hek abang phu atum phan sitame ritari pon bomlo pusi pachini pon alangli channel hek det polam alangli rat athengno pachini pon ik lapen ki alangli channel along jong sipine kahingno upload pon do pon iklo polote alangli le adai kali pusi pachini pon ik atheke alangli YouTube channel ang tonamasi hek pon iklablo pusi alangli pachini pon iklo nili chuningri jigal ko hello ka dogo be phanstame nili laso YouTube channel long peneson akhingno mate kelangno da ka video hai ka upload do polote labang ke nili uge kalilo athe laso channel bang hack that ansi do koklo masi chepami phansi nili non tribom lo alangli channel ko puson si hack ponik det ma alangli than pachini pon ik laben penangan chini pon lo nili phani si nangke hack mane si nili ta mane agom chelong dun ajat lo hai mane si a device do laso hormu bang ke bluetooth device ko mate isi security ki pudo laso hormu ke online man talong laso hormu pensi nili phan through mane nangke hack lo laben ke nili first gmail long login lo athe hola da password bang change de lo la da pen hola da forgot password pudo hola da bear that pen apo three option nang klang do option mang ke da use security key with bluetooth pudo do la da ke thom hormu ta do la da mang ke klang pudo masih alang litum isi a device pen sinang ke hack iklo lapen ke nili penangan try lo un edelo a channel bang to teli hack de lo lasi alangli non het jong si 1 lakh subscriber ke pleng pen YouTube ahin pen silver play button anong eta kilong poniklo pinyani an alangli YouTube channel along 1 lakh subscriber anso se do poniklo alangli pachini pon atengke alangli channel aputhak non YouTube team pen chingki ponik bomlo pusi alangli pachini ponik ilitum otlangno tumpen ko puson si chepajok pon iknang jima ake hai Generalson Hanse pachini poniklo kadoko we Karbi Anglong rat doan lapen ke YouTuber ke claim do tum an hans tabe isi tuning rilo kachere kenang sot ke lapen lo anon calls tame nangli pigji nangli tum receive dun igdari lapen ke through message pen ta isi nang message nang pi de lan an atangkalong ji lada ber ignore la soling long po kichada nang tum ber igdari lapen beng asor tum same nang call ji same ahokpe ke beng asor tum kichada nang call ke la sinangli tum kachere kenang sot ke lapen lo Facebook Instagram nang same link kache share tap do pic la se holat dak nangli tum ber igdari athe la so ke nangli tum labang ke channel mate nangli tum a page Instagram kate Facebook same nangli tum han nang hack igdat ko las ka do ko wes same chere ignon lapen YouTuber tum same nangli tum anon call nangli pigi nilisi penangan 3 years lapen 3 years dolo 3-4 years dolo nili la so YouTube ke claim journey lo anon call nangli pic lapen fake mail same nangli pic la si chere nang pic athe la media long kacheklang ke athe non ta Asia channel nili channel suppose hack der lo non ke hack tang lo hai stame mo peneson upload lo plote kapregarat tumbang ke akhing lo sinang hack pomati la se la press meet ke hang nang ko ke la han lo lasi ilitum ka do ka besitame Labangso aputhak chire pon ik muchot nangji pinia video kelang pon ning sam polote video pan like sipira video pan share pon ikra la posandak thara video kelang pon iklong wer ja phan nili tuma channel phan kang hon pen subscribe pon popusining ki thelo tang te pinia video ke pon ik velo kardom